Diospa palabran. Tayta Diospa simin. Pero tú, uyarichik, qamkunapaq. Manam pastorkunapaqchu, manam predicadorkunapaqchu, manam ñuqaykupaqchu, qamkunapaqrami. Pero tú, ¿por qué juzgas a tu hermano? Ñaqa niraykichikña. Yanqataq panichalla, yanqataq wawqichalla. Hermanoykipa contranpi, hermanaykipa contranpi, vecinoykipa contranpi, turikipa contranpi, ñañaykipa contranpi, esposoykipa contranpi, esposaykipa contranpi, llumchuynikipa contranpi, masaykipa contranpi, compadrekipa contranpi. Mucho cuidado. Kayqaya apóstol San Pablo cartata qillqaspa nin, por, a ver, pero tú nispanqa cada uno, pero tú, pero tú, pero tú, chayna ninami chay. ¿Por qué juzgas a tu hermano? O tú también, ¿por qué menosprecias? Imaninantaq chay menospreciasqa, menospreciar, despreciar. Haykataq hasta pastor, wak pastortaqa ñuqa qawaytapas munanichu. Wak pastor chayna, wak diácono chayna. Chaymi chay despreciar. Warmipas ninsi, ay, qhari wanaypichu karani. Imapiraq karani yaw, kay qhariwan tuparani qhari wanaypi hina. Kay pitisuwan allin qarikuna kachkaptin. Chaypam chay sutin despreciar, menospreciar. Qusayki imatapas rantiykapamusunki pacha, kanmi warmikuna chaynakuna riki. Qusallan rantiykapamun sombrerochata hinaptin kayta rantimunki, kayta upapas kaywan churakunapi. Santo Dios, mucho cuidado, mucho cuidado. Qharipas umanta raskan llapa umasapa qhari nispa, ay, warmi wanaypi hina kay warmiwan karani, kaywan karani, kay flacawan karani, agosto killa wayra chayaramun bolsikukun rumita mana wayra apananpaq. Ay, rabiakunim allin jovenkuna kachkaptin kaywan tupara. Llumchuytapas kaywan. Mucho cuidado, iglesia ukupi, congregación ukupi, mucho cuidado, amam kaykuna kanqachu, kanan corregikuychik, llapa suegra, suegro, corregikuychik, a su nombre, a su gloria, a su maravilloso gloria. Pero hima hina qatirnin imanintaq. Porque todos compareceremos, ninchu icha manachu, ante el tribunal de Cristo. Pero manam escapankichu, hinataya murmurachkay, hinataya criticachkay, hinataya wasanpi rimachkay, hinataya masatapas llumchuytapas kachupayachkay, compadrewanpas, hinataya winkuman qawanakuchkay, hinaya esposatapas despreciay, hinaya esposatapas despreciay. Pero yuyariway, entendiway, Señor Jesusmi tribunal de Cristopi qawaykachisunki, imam piensasqaykita, imam rimasqaykita, hasta corazonnikipi piensasqanpas manas escapanqachu, todo está descubierto. A su nombre, a su gloria. ¿Cuántos dan palmas a Jesucristo? Kunanñataqmi qallarisun palabra predicaqkunapaq, Diospa obranpi trabajaqkunapaq. Dios amado, kay palabrata qawarispayqa ñuqapas ninim. Papay, amapas, papay, predicadorman churaykuwankimanchu, ni pastoriaman churaykuwankimanchu kara. Mejormi tiyakuyman última bancapi, feliz de la vida, contento. Mensajeta uyarikuspay, puñuykuspa, puñuykuspaypas, aunque sea culto ratopas. Gloria a Dios, nispa. Ñataq tumpata runkapariman. Gloria a Dios, tranquilo. Pero pastor kayqa kakuchkasqa sasam. Predicador kakuchka kayqa kakuchkasqa sasam. Obrero kayqa kachkasqa sasam. Kanmi iglesiakunapi hasta pulpitomanta peleaqku. Peleaqkuna. Pastorpa chay periodon complicamuptin chay candidatokunapas, ojalá kaykunapas ama chayna kachu, huklakunapas hasta candidaturatapas presentasqakum pastor kanankupaq. Pero les digo en el amor de Cristo. Pastora kaypi kakuchkasqa sasa. Predicadorpa esposan kaymi kakuchkasqa sasa. Liderpa diaconopa esposan kaypas kakuchkasqa sasam. A su nombre, a su gloria. De repente parten nichkan, taytallay tayta, pasakuchun kay pastor, ama nunca más invitamusunchu. Imanasunman. Ñuqapas deberniytam cumplichkani. Gracias a Dios. ¿Cuántos dicen amén? Kananmi qawarisunchik. Primero de Corintios 3:10. Pablopa qillqasqan carta. Kayna niptiyñataq obrero kaymanta, pastor kaymanta, predicador kaymanta manchariruwaq. Manam kayqa mancharinaykipaqchu. Astawan kay palabrakunaqa kanqa sumaqta takyanaykipaq, sumaqta fundamentakunaykipaq, sumaqta sayanaykipaq. En el nombre de Jesucristo paqarin mincha punchaw allin pastor kanaykipaq, allin predicador kanaykipaq, allin orquestapipas, allin música tocaqkuna kanaykipaq, ministerio alabanzakunapipas, allin ministerio alabanza kanaykipaq. Ama ya papay barbaridad apamunaykipaq. Hay que ser claro. Imanintaq, apóstol Pablo, conforme a la gracia de Dios que me ha sido dado gracias. Imaynatam apóstol San Pablo agradecí con Tayta Diosta. Hinaspan hina qatinnin imanintaq. Hina qatinninmi nin yo como perito y arquitecto. Apóstol Pablo nin, gracias ninim Tayta Diosman. Hinaspanmi nin ñuqam kani como perito. Imataq chay peritoqa pani wawqi? Chay perito ninanqa llaqtakunapim kan wasi rantikuy munaqkuna, terreno rantikuy munaqkuna, hinaptinmi chay perito lluqsimun, hinaspanmi chay peritom qawan chay terrenopa arianta, wasipa construccionninta, hinaspanmi valoran sumaqta, haykas chay terreno cuestaman, callepichus, plazapichus, maypis, haykas chay wasi valoranman, hinaspan chaypim chay perito trazan presionta, terrenopata, wasipata, oficinapata, institucionpata, chaypam chay sutin perito. A su nombre. Imataq arquitecto. Arquitectoñataqmi papay mamay, arquitectom kaykunata, ingeniero civilwan arquitectom kay planokunata diseñaraku. Arquitectom papay mamay, cimentacionman churachin primera piedra construcción qallarinanpaq. Arquitectom papacha puntataqa riki punta tiempotaqa mana karachu material noble wasikuna, punta tiempotaqa judiopa tiemponku chay judío ladokunapiqa wak medio orientepi nisunchik más claro, paykunapa tiemponpiqa karqa riki mana.